Ma bi xeyr de canlar. Eyro rozê şehadetê Hezretî Îmam Elî el Murteza o, ebe lazê ve torenê Îmam Elî, Îmamê Zeman eleyhîsselam, tepîya kam kî înan ra hes keno, teslîyet arz keno. 22 şevê Remezan, Îmam Elî el Murteza, Şah-ı Merdan, Şîr-i Yezdan, Natiq-i Quran, Emîr el Mu'minîn, pîyê yetîman şehîd bîyo. Pîyê mi ve mua mi raa Elî rê feda bo. Îmam Elî ewwelîn îmamê ma ve varisê Hezretê Muhammed bîyo. Îmam Elî îmamê edeb, xoş ahlaq ve kara rinde bîyo. Îmam Elî kam bî? Îmam Elî lazê Ebu Talib, mabend ulema meşhur o kî lazê apê Muhammedî yo ve zamayê xo bîyo. Ced û 11 îmam bîyo. Moa xo Fatime çenayê Esed bîya, pîya xo Ebu Talib lazê Abdulmuttalib bîyo. Nesebê Îmam Elî her di het ra Haşimî bîyo. En raver Îmam Elî peyxamber rê îman kerdo. Îtîqadê ma gore Îmam Elî peyxamber ra tepîya halîfeyê î bîyo. Îtîqadê sunnîyan de çarince halîfe yo. Îmam Elî key bî? Wextê ke moa Hezretî Elî dormê Kabeyî çerxîya, sancîyê doğumî besî kerdo, hetê Kabe şî, dîyarê Kabe şîcîya jubîne birîyaya. Uca ra Ana Fatma kote zerre, hîrê rocê uca mende, uca de lacê xo Elî ama rûyê dinya. Hezretî Elî roca cume, 13 asmê Receb, şehrê Mekke de ama dinya. Leqebê Hezretî Elî kamcî? Kunyeya Hezretî Elî eleyhîsselam Ebul Hesen, Ebul Huseyn, Ebul Sibteyn, Ebu Turab ve Ebul Eyme bîyo. Leqebê Hezretî Elî Emîr el Mu'minîn, Yesubuddîn wel Muslimîn, Heyder, Murteza, Qasimun Nar wel Cenne, Siddiqul Ekber, Qatilun Naqisîn wel Qasitîn wel Mariqîn, Mewlel Mu'minîn, Şebîhî Harun, nefsê Resul bîyo. Wesîyetî Îmam Elî çik o? Barê yetîmanê Heqî ra bitersî. Ez eşîyo pêke Hezretî Peyxamber nîye buyurmuş kerdo kî yetîmê wesan nêmanê. Kam ke ju yetîmê îhtîyac û ju yetîmê kulê vesenano, Heqo Teala cennet xo de mukafatê ê dano ci. Kam ke heqê yetîmê wenno, Heqo Teala adir de vesaynayî farz keno. Îmam Elî şehadetê xo ra xeberê xo estbî. Îmam Elî asmê Remezan de ju roce çeyê Îmam Hesen de roce xo kerdîya, ju roce kî roce xo Îmam Huseyîn de kerdîya ve ju roce kî çeyê çena xo Hezretî Zeynep de roce xo kerdîya. Ama hîrê loqme werd. Hîrê loqme. Hîrê loqman ra zêde nêwerd. Wextê ke emîrê Heqo Teala nejdî yo, ju rocan ra zêde nêmando. Îstecê mi esto ke rehmeta Heqî ra şîyane de ez zaf mird nêbîrî. Şehadeta xo ra raver sandê kulî vecîya teber boyna asmên ro se kerd, buyurmuş ke ke mi rê qe zurî nêkerd, ez jî ke peyxamber rê qe zurî nêşîyo. Ne mi rê soya ke şehadetê xo mi rê wad kerd, a soya. Hezretî Elî nîya dua ke, Allahumme barik lî fîl mewt, yanî Heqo Teala merdene mi rê bimbarek ke. Allahumme barik lî fîl mewt. Wena zaf vate, Înna lîllah we înna îleyhî racîûn. Yanî Heqî ra amayîm, tepîya soyîm Heqî. Ve zaf selawatî arde ve zaf îstîxfar kerd. Allahumme salli ala Muhammed ve alî Muhammed ve accel ferec. Îmam Elî sodir ra duayê kerdene rê şî mescid. Îbnî Mulcem mescid de hewna şîbî, o eşna xo ve vat ke dua kerdena xweyna xo ra raverdî, xweynê to yê şeytanî yo. Îbnî Mulcem qelizê xo ra zehîr kerd pira ve zerra îşiqê xo de dard bibi, dard bibi. Îmam Elî secde rê serê xo dardi ve, Îbnî Mulcem qilicê xo wa daro serê Îmam Elî ra. Îmam Elî ke bi dirbet wextê Bismillah ve billah ala milleti Resulillah ve vat ke wayîrê Kabe rê yemin bo ke ez rawra. Îyê ke mescid de vera Îmam Elî weştî, herka Îmam Elî gireda ser Îmam Elî ra. Ve Îmam Elî vato ne o ke Heq ve Hezret Peyamber mi ra vat kerd. Rehmet Heq Hezretê Elî ser biro.